that bak jalan nyan. Nyoe pane manusia, jak tiek ôn sawét paih bak jalan, reubah gob-gob. Jih tu manfaat tanyoe nyang rugoe. Hei, soe nyang beuhe bak teumpat nyoe? Meunyoe beuhe ka cit kateubiet keunoe sigoe, meunyoe agam keuh, pudok keumusang ceurapée uleue aci teubiet. Nyang pat abang ih. Oh, mandum lagoe. Maka eu keuneuk tek-tek ngon boh teuk keuneuk peugah keu cucu. Hei! Ubé na makhluk dalam sawét nyoe cit kateubiet sigoe maka eu buet si mandum nyoe. Ho keuh cit teubiet keunoe cit lalu. Buet nyang kon-kon buet. Hai pakon mandum. Hai, hai Nawi, kupeue kajak tumpok ôn sawét ateueh jalan sehingga reubah lôn-lôn nyoe. Hai salah droeneuh mandum. Pakon salah lôn? Hai hana neutigon kopléng. Peue kopléng-kopléng igoe neuh? Jalan hana neupeugöt, jalan ka lagèe umpung tikoh, balek neucok ôn sawét neutumpok ateueh jalan sehingga reubah lôn-lôn. Nyoe alah lôn reubah, sangkira i Kapluk reubah, i Joni reubah, hai ipoh bak igoe neuh. Hana teupeu. Ha? Teungku, Teungku, jih mandum ka geupoh bak Nawi. Oh, ci jak taputa keudeh lé takalon peue na masalah. Oh, meunyoe jalan kon lôn nyang peugèt mandum. Memang lagèe nyoe jalan lam keubon mandum. Apapun ceurita jih, droe keuh nyang salah Nawi. Kareuna nyang pat lampôh droe keuh nyang pat jalan. Pane ka teupeu teuma droe keuh aneuk miet, ilôn aneuk miet cit droe jih. Kaseh-kaseh mandum, bèk karu. Bèk karu hai mandum, meunyoe na masalah tanoh jeuet tapeutupat. Nyoe kon masalah tanoh hai Teungku. Tapi mandum di balak Honda ka reubah. Alèh nyan ka meudaleh keu lôn. Hai Nawi, peue kon salah droe keuh, ôn sawét nyang pat ka peuduek ateueh jalan. Jalan cukôp brôk, dipat peujabat pih, peue geupike lé, nak meulhèe ka geuaspal jalan. Toh jalan pih tan aspal, peue han leubah tanyoe. Oh, nyan masalah jih mandum. Jadi jalan nyoe gohlom prioritas pemerintah untuk geupeugöt aspal, karena jalan nyoe cuman dilalui lé ureueng-ureueng jak pot sawét sagai u dalam nyan. Sidroe keuh Nawi, peuleupok sawét han jeuet tiek cit ateueh jalan. Meunan cit droe keuh mandum, bèk balap-balap ateueh jalan nyoe. Untông hana meupunyok droe-droe keuh lam boh sawét. Meunyoe pingsan mandum dipeuék lam moto, meudiba teuk pabrik, meudigiléng teuk keu minyeuk goreng. Jeuet lah minyeuk goreng rasa mandum. Ék teuh. Hai, jikaim peue han sidroe keuh Nawi. Beunyan neukalon Teungku ka mita pake lom jih. Buka-buka mandum bèk lé karu. Jalan nyang lagèe nyoe hana peunteng that lom geuaspal lé peumeurintah, kareuna le that peureulèe anggaran geuboh u teumpat-teumpat nyang laén. Jadi bèk neujak komplain pakon jalan brôk that lam lampôh sawét. Engka mupat mandum. Ilôn mupat, Nawi gohlom. Teungku, sang tanyoe ka jeuet tagisa. Buka keu ilèe mandum. Gak, gak, Teungku. Tuan lakèe izin. Gak, gak. Nawi. Waalaikumsalam. Jadi Nawi meunyoe salah lôn ka keuh ka peumeu'ah Nawi, eh? Ka peumeu'ah mandum. Beuet-beuet dia. Laju meunan Wi, terima kasih, bah. Sama-sama mandum. Han geukoh ôn sawét ka lagèe nyoe. Geucok raseuki mantong, ya. Di mandum pih hak uroe hana deuh lom. Janji poh pulan geujak poh pulen. Hireuen teuka gobnyan, pat nyang na beuet cit ka laloe aku. Lagèe keu pepatah ureueng jameun, keureuléng ngang keu abeuek, keureuléng kuek keu payah. Alah, hai mandum beuh. Eh, Dek Linda! Oh, keuneuk jak! Ka mita linto, ya! Eh, Bang Joni, peue buet inan? Hana buet, kumat kaji inoe, Dek Linda. Oh, neujak, Dek Linda? Lé cok boh sawét, Bang Joni. Teuma keuboh Dek Linda angkot ngon grek? Hana le Bang Joni boh sawét jih. Maka jih angkot ngon grek mantong. Teuma nyang cukôp luwah nyoe, nyang cukôp luwah nyoe soe po? Oh, nyoe atra PT Ladang Hijau, Bang. Atra masyarakat na cit. Mah hana that luwah. Dan kondisi jih pih ka kureueng produktif. Kadang atra masyarakat hana geurawat. Na geurawat hai Bang Joni. Tapi maklum lah, nyoe kan ata pribadi, kon ata perusahaan. Teuma pakon han geupula laén? Reuncana na geupula, Bang. Cuma informasi uroe nyoe na geujok sawét bantuan. Droen paih na neujak cok? Lôn? Hah? Lôn peue kujak cok? Dek Linda, ilôn ka gampông laén, gampông blah Radeh Krueng. Meunyan pih Bang Joni jak ngon raket bunoe, langue dek. Meunyoe gampông Bang Joni hana ureueng pula sawét, ureueng pula u nyang na, nan ureueng nyan lom peulara aneuk iték. Nyang hireuen teumando geucok aneuk iték beungoh geurhom lam palong supaya ipajoh eumpeuen. Na gampông droe ka lagèe nyan? Kan bisa na gampông lôn mando nyan. Hei! Hai, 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 hai! Hana neueu jih, hana neueu. Meunyoe keunong jih, meunyoe keunong jih, Wan. Hai, ka im keudeh ilèe. Peubuet inoe. Lôn jak peurunoe Dek Linda nyan pula sawét. Peue peurunoe Dek Linda jih sawét? Padé mata droe keu watèe ka pula, peue hana kuteupue. Sama lagèe droeneuh, uroe nyan jak kueh boh u. Bang Joni, lôn jak lé beuh. Hoi lé, hoi lé, hoi lé. Jak cok boh sawét. Hai, Deli. Hai, Plu. Wak teutôp droe keu bunoe. Mando. Kira ni teupo lakoh ni, enteuk ilôn kujak lôn anak, Mando. Banyak buat teupo ilôn. Lôn lagèe kuturi. Pagat! Bapak-bapak, ibu-ibu, sesuai dengan data penerimaan bibit sawit nyang na bak ulôn tuan dan sesuai dengan nomenklatur pembagian masing-masing 15 neuk sapo. Di antara jih bibit sawit yang berkualitas tinggi dan sesuai dengan protokoler yang telah disetujui oleh beberapa pihak. Di antara jih bibit sawit yang mudah tumbuh bila tatanom. Dan yang paling penting adalah hana hék lé bak tapuwoe. Hai, rata ni jak ba nyan. Tutu ka hana gèt, ka hana bak moto. Kadang dipeutamong ngon becak seureutôh-seureutôh neuk. Hai, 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 neudeungoe ilèe bèk sibok. Karena keunggulan bibit sawét nyoe, bila tapula dikeue rumoh ditém timoh, apalagi pala laén. Hai, oh ma paih that, Bang Hing Bang Kon. Nyan neukalon Pak Salam, that jiôh kuacok, dua boh krueng peulewat. Bèrèh. Nyan barang berhasil kuolah. Ya, ya, ya. Nyan bèk kapeusibok lé. Ka sesuai deungon spek. Nyoe jinoe deungoe lôn absen. Nyang phôn, cék bit. 15 neuk. Yang kedua, Muslim. Silakan. Teungku Darwis, 15 neuk. Turun. Berapa? 15. Hai, Pak Salam. Ubit-ubit na neubi, ubit-ubit that lam plastik lôn meusoe. Gak biasa lam polybag. Hai, Pak Salam, ka lagèe ubit-ubit unggul nyoe pasti ka neuolah lé droeneuh. Oh, nyoe adalah bibit sawét teknologi terbaru. Tapula bibit sawét nyang éh noe, 'oh tarayeuk jih ubé noe cit. Tapula nyang ubé noe, 'oh tarayeuk jih ubé noe cit. Peue nyang ka susah noe? Kan saban cit. Pak Salam, bijéh nyoe teutap kamoe hana teurimong. Pokok jih kamoe teutap jak meugadu. Jak, peugah, peugah. Oh, Mahim, nyoe ka mara-mari kiban cara nyoe. Nyang keuh nyan, Pak, droen lheueh han cot laba. Nyoe aneuk sawét nyoe, Pak, hana kutupat mubuet pih. Him. Ho jak awak nyan, sikalon. Puta keureta. Asisten, balek kanan, amankan lokasi. Siap, Pak. Berangkat. Kiban di peue awak keureuja na habéh tamong uroe nyoe? Uroe nyoe gohlom habéh tamong, Teungku. Nyoe eunteuk meunyoe ka itamong awak nyoe, naleueng-naleueng nyang peulibet nyoe yue peugleh mandum dan bijéh-bijéh nyang hana gét nyan yue pinah u luwa mandum. Supaya kualitas sawét nyoe gét dan eunteuk peutani hana keucewa dudoe. Gét, Teungku, eunteuk lôn peugah bak awak nyan mandum, yue peugét-peugét. Gét. Eh, hai, ka kalon bijéh sawét nyang gét. Na lagée Pak Salam bi keunoe teuma. Memang Pak Salam nyan raja ulah. Padahai Salam nyan si aneuk kumun ku, tapi ék beungeut droe ku. Teungku, pane ureuëng jih ramé that? Oh, nyan mungkin na acara gotong royong. Sangka, Teungku, keunoe awak nyan jijak mandum. Assalamualaikum, Teungku. Waalaikumsalam. Piôh, piôh, piôh. Peue na jeuet lôn bantu ramé-ramé tanyoe? Jadi meunoe, Teungku. Kamoe na bantuan bibit sawét nyang geubagi lé Bapak Salam. Geupeugah, bibit sawét beukualitas super, tapi siteupeue kamoe kon lagée nyoe, Pak. Nyoe ka paloe, nyoe kon bibit sawét nyang beukualitas, tapi nyoe bijéh nyang geubot di yup bak geupasoe lam plastik geubagi keu awak droeneuh. Nyoe han jeuet lagée nyoe, nyoe peulanggaran nyang dipeubuet lé Pak Salam. Beurarti bijéh sawét nyang asli ka dipeubloe lé si Salam. Sampoe até jih jijak bagi bijéh sawét nyang ditimoh ateueh peuleupeuk. Alah hai Salam eu. Tapi nyang kamoe teupeue, Pak Salam geucok bijéh kon bak droeneuh. Beutôi, meunyoe meunan bék karu lé, bah lôn nyang gantoe ngon bibit laén. Eunteuk bah lôn peuteupat ngon si Salam, kan jeuet meunan. Jeuet, jeuet. Paga, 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 paga. Di, cok bijéh sawét bagi keu awak nyoe nyang super-super kabi. Gét, Teungku. Jak, jak, jak. Eh, kalon Him. Ka geumubuet di Teungku. Peue geujak bagi bijéh sawét lagak-lagak lagée nyan? Nyan ka mita rugoe. Beutôi Pak lagée droen peugah. Nyan kon mita sen, mita buet. Nyoe Teungku-teungku, ka jeuet neucok 100 neuk sapo. Him, Teungku sang can geulakée meunayeue bak geutanyoe. Him, balek Him. Him, ho ulée aku. Di pucuk, Pak. Peue di pucuk, lari jangan dituri. Hai! Buet gadang! Hai! Peue? Uroe nyoe tapeuteupat keunira lé, Pak. Hai Him! Peue peuteupat keunira? Proyek keuneuk gagal? Hai Pak, peue gagal? Aneuk sawét tapeurasa nyang asli, kon ka lheueh tapeubloe? Nyang tabagi bunoe, Pak, kon aneuk sawét nyang timoh yub bak. Hai Him, adak meunan kon butuh modal cit. Peue modal? Plastik cuma 2.000 siôn. Pak Salam, jinoe dibeutông boh tetok ilée. Alah, hai droe keuh Him. Ka kameugreh-greh droe keuh ngon lôn. Tapi hana peue-peue jih ngon lôn. Nyan Him, barang dumnoe, takali dumnoe. Nyan kalon. Nyan hasé. Nyan Him, ya kalon. Bèk kapeugah lôn peungeut droe keuh. Padub teubiet? Nyoe kali droe jeuet, Pak, bagi nyang jeuet. Eh, Mando. Raga ubé raya. Ureueng duek diraga nyan pasti geuteugon rot noe, geuteugon rot noe. Pak Salam ngon si Him, cue kaméng. Bèk tateupeue tanyoe geuteugon ngon aki. Him. Hai. Ka jak aju. Hai, dah bagi pi ya. Paga. Kupeudeh ju, Pak. Paga. Paga, paga. Let, let. Paga. Paga. Hai, Pak Salam? Oh. Ho neuk plueng? Neubayeue kaméng gob atawa neugrob keudroe lam krueng? Ha? Pane bayeue kaméng? Eh, kai patu ureueng gaga, ha? Nyan, eh? Nyan patu. Peue bayeue kaméng gob? Meunyoe hana geubayeue, hana peue-peue plueng. Kapoh saboh sapo. Nyang peurtama kapoh si Him, nyang keudua kapoh Pak Salam. Teuma droeneuh? Ilôn keuduek inoe. Pat jeuet kapoh saboh sapo. Kapoh sidroe keuh. Him, seulaén kapeungeut ureueng peue na buet keu ka? Na kacue kaméng, ha? Hana lôn, Pak. Nyan pakon cit tudoh geutanyoe cue kaméng? Bandoni, bèk pike kamoe cue kaméng beuh. Him, Him. Berdasarkan fakta lagèe nyoe adalah buronan, yaitu pancuri, menghilangkan barang bukti, kapeuplueng, kapeuplueng. Bandoni, Pak Salam nyan jeuet peuleueh kaôi. Hai Him, kuturi that lôn Pak Salam nyan, na kateupeue, na kateupeue, kuturi. Tapeuleueh kaôi bagaih nyan aneuk miet sakét pruet cirét di. Na kateupeue, na kateupeue. Pukoh nyoe keuneuk. Bèk neupeusibok, kamoe kon pancuri kaméng. Jadi bunoe lam raga puta cit sehingga awak droeneuh bunoe neuplueng. Kiban hana plueng, kiban hana plueng. Péng saboh hama manoe. Jadi? Peue jadi? Kaya gak pakai perampok. Ya, neuperampok. Ah, ya, neuperampok abéh di péng saboh hama. Nyoe patut ya keudroe. Hai, hai, peue nyoe, peue nyoe? Jak aju keudeh. Hai, ilôn hana meunoe, ilôn hana meunoe, Pak. Ilôn hana meunoe, Pak. Makasih, ya. Laju sama-sama, Pak. Hai, hai, Pak Salam, nyoe ka lôn teurimong. Tapi bèk teupeu-teupeu lé kapeue deh, Pak. Ya, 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 ya. Laju Pak Salam, terima kasih. Gagal. Hai, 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 hai. Ka saba-saba bunoe, ka kupeumeu'ah tapi muka lom ya. Tupèh bacut tantan cumèh. Kan cumèh nyoe masalah jih. Muka, muka inoe. Kuteupeue muka Bandoni. Bojak plueng, hana masalah. Tarék honda. Ka selesai. Hai, pulèh hana masalah. Hana masalah, ureueng gampông tu bèk kamoe habéh-habéh plueng hai. Dah keu syedara keu lagèe nyan. Nyoe ka masalah syedara, ka masalah syedara manoe. Hana peue-peue plueng hai. Hai, kon cue kaméng ah. Kon ubang. Masuk tu, bèk hangoe tu. Hai Pak, peue neupeugah mandum meunoe? Sehingga yue that mandum keu droeneuh. Alah, idroe keuh hai Him. Mando nyan aneuk buah lôn awai. Pane jeuet ngon bos. Pane jeuet keunoe, bos. Umat bukong, bos, beuh. Berangkat, berangkat, berangkat. Ya, bos. Nyoe ata si Muh 500 bak, peue kali cok tadi nyoe? Ada ureueng tu. Ata si Nawi? Ada cit. Ata si Darwi? Ada. Nyoe si Salam nyoe kiban cara? Nyan keuh Teungku, ka lhèe uroe lôn jak seutôt hana meurumpok-meurumpok. Lôn jak u rumoh watèe malam, maté lampu. Lôn jak uroe hana that pintoe. Bit parah si Salam. Lôn tanyong bak teutangga, ka lhèe uroe hana geuwoe u rumoh. Peue kutamong, peue bèk? Peue bèk, peue kutamong? Meunyoe teutamong, geudhôt teuh. Meunyoe geuteumé bak keudè kupi, nyan pih geudhôt teuh. Kiban cara teuma nyoe? Alah ka geudhôt, ka geudhôt teuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nyan, nyoe pat lagoe. Ka lhèe uroe geuseutôt. Na Teungku. Na, tamong dalam. Keunoe, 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 keunoe. Uma paih that ka troh droe keu dalam. Keunoe duek. Jadi meunoe Teungku, masalah bijèh sawét uroe nyan. Ilôn ka silap, ka harôh lôn peubloe Teungku. Nyang kon-kon buet ka peulaku Salam. Geutanyoe tamita raseuki nyang haleue untuk tapajoh. Jeuet, Teungku. Baroe nyan Salam, na bèk rugoe masyarakat, bibit sawét palsu nyang ka bagi lé droe keuh ka lôn tuan tangani, ka lôn bi bijèh sawét nyang asli. Alhamdulillah, Teungku. Masalah biaya nyan lôn tuan gantoe, Teungku. Nyan singoh-ngoh bèk ka ulang lé buet nyang lagèe nyan. Watèe jiamanah bagi keu masyarakat, bèk ka peubloe. Buet droe keuh nyan bisa dihuköm pidana karena dapat merugikan ureueng laén. Walaupun uroe nyoe masyarakat hana seumpat rugoe lom, tapi droe keuh ka na niet untuk peungeut gob. Na galak tamong peunjara, Salam? Hana, Teungku. Lôn cukôp meunyeusai. Gara-gara masalah uroe nyan, mandum masyarakat ka beunci keu lôn nyoe, Teungku. Bahkan di lôn u rumoh hana jiwoe lé, Teungku. Nyan keuh sidroe keuh. Di peumeurintah dipeucaya buet nyoe bak droe keuh seulaku putra daerah. Malahan ka peungeut lom ureueng daerah droe keuh. Seuharôh jih ka bagi bijèh sawét nyan nyang gèt-gèt, supaya peutani ukeue leubèh jroh udép jih. Ka jeuet meunyoe meunan, Teungku, buet nyan hana lé lôn ulangi nyang keudua kali. Lôn lakèe idin lah, Teungku, ateueh naseuhat droeneuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sang nyoe ka jeuet tapanen nyoe. Sang ka masak. Blah noe na saboh mu. Hai Pluek, ka kalon sawét cukôp leuhu Pluek, ijo dum mandum Pluek. Pakon teuma? Pakriban cara geuék Pluek geujak pat boh hai? Keupeue geuék teuma? Hai geujak pat boh hai? Hai, hai! Iji hana geuék bak sawét. Geupakèk dodoh geucok u ateueh. Dodoh kiban nyan? Kan dodol, dodoh! Nyang mata tajam geucok meunan pum rot boh yub geucok pèk moto, geumè u keudè geutimang bayeue na pèng na muphom. Ah, geucok meunan? Nyan hana muphom urusan EU mantong. Ya. Hai Pluek, pat su TikTok Pluek? Ibu kudan. Pat su ureueng. Eh, Bang Joni lagoe, bu keunan lam uteuen. Hei, Muktan! Sidroe keuh lagoe adék Muktan, ho ngon keuh? Cit sidroe nèk Mando, ngon ka blah déh jak pula ata barô. Idéh ka na ata barô cit? Ka na ata barô idéh nèk Mando, barô meupula idéh. Ata gata cit? Ata tanyoe cit. Nyang nyoe ata awai bijéh bantuan, jinoe ka panen. Nyang dikalon manoe kan? Meunyoe gak geupeulaku lagèe gak nyan, kiban jinoe ngon bantuan peumeurintah dari bibét sawét awai, kiban ka maju, ka jaya keuh, ka makmu, Bang. Nyoe. Nyoe keuh nyan mandum bèk lagèe droeneuh uroe nyan. Watèe geubantu uroe nyan bijéh-bijéh sawét lakèe peubloe. Bèk ka lupluek hai. Bèk ka peugah nyan hai, deungoe lé gob teuk, hana mangat lôn teuk. Beutôi lagèe adék Muktan nyoe Pluek. Ka jaya ai, jinoe kan ka ibloe lom lampôh sawét deh. Padum hektar adék Muktan? Leubeh kureueng na 2 hektar, Bang Mando. Ha, ka kalon Pluek 2 hektar lom. Nyan hasé uroe nyan peumeurintah jok uroe nyan. Putra geujok? Peue putra geujok? Kan bijéh sawét. Nyan neukalon Mando, meunyoe beutôi geupeulaku lagèe Muktan nyoe, kiban ka berhasil. Neukalon program peumeurintah. Idon meunyoe geulai bin lakèe, teuh bin peubloe. Jak, jak, Bang Muktan, keureuja ju. Ka gèt meunan, Bang Joni. Ka jeuet bah, Dek Muktan bah, lakèe idin lé bah. Gèt, Nek Mando. Jak Pluek.